Ecche dinno ole hubi ekko dol din amatte, karon olode Bhogoban Buddhor jonmodin, Bodhi gyan lab gocche, ar olode Buddhotto lab gocche. Ei hoi dinot aide ecche ei dinnot. Ei senette olode amatte ei din ole hubi special. To mui olode ecche mini vlog-ko share gurim, karon ecche ekko amatte special din, binne potte ami udi udai brush guri gura ekdom mane bekkune gari loi relit jebatte ready oye aide. Jekkene nahi toledi ami lammegi iyot, toledi mane Sanmari ar main roadot, er poredi relit jebatte. Se lokkene suru olode ai bej gurinei jor ejana. Tumi se paror mujungedi bana jor aro jor, mane joro pudo aide. Tobu olode ami ja docche Buddho flag ekkan ekkan gurinei gari bidirettun jiddur pare mui tomalloi video banney share gurim. Gelede bojoro nahi bele inikken guri rally gocchon Buddho Jayanti sidinne aide. Mui ole hobor no pang, gum jeyonge. Ama sibe te ole gariyanoi dole rally gocchegoi. Karon olode age duri no hoi more. Muiyo moro monet no elo. Te ebar bod olode more age duri hoye ready guri thebatte, binne boyotte rally jebong gurinei. Mui do puro excited elung. Begottun age ebojor mui age gumottun jakkonge aide. Te bekkunore jagelung. Te tarayo ready olak binne jadi. Te senette mui olode ebojor dole dale attend guri pangor aide, sei loge loge poranneyo. Mui jagile mo loge loge mo puboyo jagede, teyo bhodro relit bungilugoi. Te iyan olode Benubon Buddho Viharan, barettun mui ekka video gocchonge aide, gom lagegoi jane manuchchune dole se tar mane others manuchchune ai, jiune Buddho dhormo noi, gom lage ekko Buddho flag ekkan ekkan guri gari loi. Te onno hiyongot do aro hi honne adi adiyo rally gocchon parapang. Te iyan olode Sodhormo Bono Viharan olode ami Chanmarittun jiune jeye. Siune olode bana gari loi inikken guri aide, gari ugure gurinei pode pode rally gocche. Te iyot olode mone ekko hoide mobile an dibatte te nahi video guri dibo, karon gari do aste guri saladon noi, te video shoot guri di pare. Mui do bucchonge pijedin, karon olode pijedin bujana karone gome dale olode video shoot gorana noi, mane dega no jaide ai. Puro fully gurinei dega no jaide hokkani gari, hinikken looks, pije mujunge dekte gom lage. Tumi so aro pijedin so hokkani gari ejer ek loge, Buddho flag ekkan ekkan gurinei, hubi gom lagegoi ekdom binne potte. Aro jor di henette ekka thanda thanda ayo aro de. Mor olode ei bojor iyan oi mor first time ai relit jeyonge. Mor hubi gom lagegoi personally. Er poredin olode tumi so prai ami Radhanagaro sindi guri ebar hure hure oye. Ei je phul gacchun so aro gariyani se tole tole ekkere gom lagede jon binne potte. Weather ano aram thanda thanda boyer eje. Ar indi olode mo pubo bana sokkun baredin tar. Gom patte ai teyo de, mui mone gocchong te jagi nw paribo binne potte, teyo dole jakke mo loge loge. Te ecche dinno olode amatte bekkunotte special hobor pang. Ei sinnotte olode de mane ecche daily hi hi gocchong siyani mui tomar loi share gurim. Video bo ekkana long oi pare. Ar jar gom lage thiyo, jar gom no lage ele skip guriba de ai de, karon ole ecche dinno emon ekko din puro special. Jehetu mui video banang, senette do mui puro full mane video ani dibar sangotte ai je dinno bo hi hi gocchong. Ar je ei video clip ani dile dibaro sip pore olode hom noi. Te samnedin sei paror tumi bhanteyo dole video shoot guri guri nejar ai de. Hubi gom lage bekkunor ei jinissani. Buddho potaka lonei ekkani gari, scooty gom lagegoi ai de. Te indi sommo puo gunjar bekkan guri ecchegoi end moment te gum jeyegoi aro hiyongot ecche, hiyongot enne jakkegi ai de. Te hiyongo patte pani bodol dilak, er pore tiffin dilak, ruti ai de, puri sobji sinikken. Hei ai ami olode aro ghor mukke jelloi, karon aro amar hiyongot eja puribogoi sette. Te mui do tomare hiyongo najaran ekka ekka degang tomare ai de. Te iyan olode getto, hiyongo getto. Te indi olode ye hiyongan iyan de. Iyan olode Chanmari Buddho Viharan. Mane Sodhormo Buddho Vihar ai de. Ami Chanmari ho ho beji, ei sette bana hakkake Chanmari hojang mui. Te Chanmari hiyongan hole do bekkune sinon. Ei sette ai de. Te ami jade jade ei sodi mai pudore amare obosta. Gorot ei obai hakkon jire jurai ami rana bara guri gura bhat dibi dibi hei obai gadi guda ready ongor mui. Ar indi mo pubo ham gorer ai de, tare se dele do no obo, karon aro amar hiyongot ja puribo, Buddho Jayanti bole hoda, ecche dinno do skip gorana no obo. Te iyot mui ranga hala penon hadi pinilung, ebar ja docche de ai de, tumi real voice-un ekka suni thago. Gelle bojoro jor de, Buddho Purnima e bojoro jor de, sadi duri jere. Oi ye manuj etton. Te ei jinissani henne jani sem oi mui buji no parong ai de. Gelle bojoro jorot biji biji ikke guri ami Buddho Jayanti jeye, e bojoro jorot biji biji guri jette ai de sadi loine. Jai hok, sadi loine jele hubi gom lage, hoda hoda de ami hiyongot lungegi. Iyan olode hiyongan baire getto guri sajeyonne ai. Mui jehetu bor bag-ko luyong, sette poranyer olode ta masi luye ai de. Te ami hoda hoda de hiyongot lungegi ja, karon hiyongan ono bej duro no amattun. E sette ai de. Te ei so hiyongan jara jara no dego ba ai de. Jara jara Sanmari idu Agartala agon tara do sade sade mane sogga oye homme ai de bekkune hobor pobel. Te ecche hiyongot olode onek manuj jeyonne, ei so puro desona hollo puro borti oye ai de. Aja no gorong ikko manuj obak, karon olode aro joro din elo. Ecche dinno manuj jeniyo hubi gom lageyo, karon olode Buddho Jayanti ei dinno no jele hon dinot jebak ai. Maje moddhe dhormo gora pore, punyo gora pore. Te mui olode ekka ekko video gocchong phage phage ai de, moddhe dinei iso mo pubure hik guri rageyong. Indi ekkan mobile, te hi gore hudunne hakke pallai hakke ude. Aro ekka cartoon-o loge loge aro hijikkari eri ye gore. Te siyan no dile do aro mui indi aro dhormo desona attend guri no parong. Ei senekken de ai, sene senekken gurinei olode mor ei dinno jelode ai de. Te belle dibore dene ei mone ekko bajar guri anye gode, ei bojor olode first lisu olode iye de. Ekka horo mukke elak, saj padol elak, jo sole hebare. Te aro olode ei bojoro majje bana nuo nuo jinis anye de, aro egocche bachuri ani dide ai de. Bachuri do ene daily here barit, hintu egocche bachuri ecche de first time anilode. Bachuri hubi dol elak, ekdom gora gora ayon, hi parbo bachuri obak na hi bachuri hon. Sigun ole gome dale no sinong ai de. Te mui battun rani rani runa ei se bachuri dunan. Ejodon noi he, hintu dekte luksan do sodobo sanikke lager. Jehetu mui ecche de mane daily vlog share gorongor, sette binnettun duri ekdom ret oi hi hi gocchong siyani tomar loi share gurilungi ai de. Aja gorong video bo ekka lamba oye, ejette iddur mui video bo bekkunore thank you.